Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه النهارده هنعمل ريفيجن سريع على مجموعه من الاسئله، نتمنى ان حضراتكم تكونوا كلكم تعرفوا اجابات الاسئله دي. طبعا اي سؤال احنا تعرف تجاوبه ده معناه ان ده سؤال بتاعك وده سؤال انت عارفه ما فيهوش مشكله، لكن المشكله في السؤال اللي انت ما تعرفش تجاوبه، اللي ما تعرفش تجاوبه اعمل عليه ستريس كده، شوف الجزئيه دي مالها، هو الجزئيه دي انا محتاج ان انا اذاكرها من الاول ولا انا محتاج احل عليها اسئله كتير ولا اعمل ايه. المهم ان ما يبقاش في جزئيه تقف معانا. لما يبقى كل الاسئله اللي عدت عليك انت تعرف اجاباتها يبقى انت كده خلاص بقيت ممتاز. لكن لو في سؤال عدى عليا وما عرفتوش ما فيهوش مشكله، لكن ما يعديش عليا السؤال مرتين وما اعرفوش، خصوصا في الوقت القليل اللي احنا فيه دلوقتي. هنبدا بقى اول سؤال مع بعضنا. بيقول which of the following is deployed number of chromosomes. Spirogyra cells، طبعا كل السوماتيك سيلز اوف سبايروجايرا هابلويد. انثريديا والارشيجونيا والجاميتوفايت كل ده هابلويد. ميروزويتس اوف بلازموديوم ملاريا، كل البلازموديوم ملاريا هابلويد لكن ما عدا الاوكاينت والزيجوت. سبوروفايت اوف بلازموديوم، اهو السبوروفايت ده ديبلويد نمبر اوف كروموسومز. يبقى معنى كده ان هو كل سيل تعدى علينا اخد بالي هي هابلويد ولا ديبلويد ولا ترايبلويد زي الاندوسبيرم اللي احنا نعرفه. يبقى ده سؤال سهل كل الناس ممكن انها تجاوبه بسهوله. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the life cycle of furnace in sporophyte reproduce asexually by dots. طبعا بيقول ان اللايف سايكل بتاعت الفيرنس زي الاديانتم والفوجيرا دول. السبوروفايت هنا بيعمل ريبرودكشن asexually by جاميتس، طبعا ما فيش asexual by جاميتس. سبورز، سكيزوجوني ولا سبور ماذر سيل، طبعا ده بيعمل ريبرودكشن باي سبورز، لان احنا نعرف ان اللور سيرفيس اوف ليف دي كونتيننج سوراي، وكل سورس هنا فيها جروب اوف سيلز اسمها سبورانجيا، كل سبورانجيوم جوه سيلز بتعمل ديفيجن باي ميتوز عشان تعمل هابلويد سبورز علشان تكمل السايكل. هنا بيقول لي the following living organism form zygote except، يبقى دول كلهم بيعملوا زيجوت ما عدا زي سبايروجايرا طبعا بتعمل زيجوسبور، بلازموديوم بيعمل زيجوت، اميبا اديانتم بيعمل زيجوت، الاميبا ما بتعملش زيجوت، وبالتالي الاميبا دي ريبروديوس asexually، علشان كده هنا الاميبا مش بتعمل زيجوت. السؤال اللي بعده بيقول لي the number of nitrogen spaces that entered in the structure of 150 amino acids that enter in the protein since. طب هنا بيقول لي ان عايز النمبر اوف نيتروجين سبيسيس اللي بتعمل 150 امينو اسيدز، كل امينو اسيد ريبريزنت باي 3 نيوكليوتايدز، وانا عندي 150 امينو اسيدز يبقى على طول تايمز 3، وبالتالي لما اعمل هنا هو عايز النمبر اوف bases او of nitrogen species that enter in the structure of the amino acid عشان تعمل بروتين. طبعا 150 دي لما تبقى تايمز 3 تبقى 45 تبقى 450 عشان ده دبل ستريد يعني جين، يبقى تايمز 2 وبالتالي تبقى 900. السؤال اللي بعده بيقول لي باراثايرويد جلاند سكريتس ذا دوت هرمون. باراثايرويد جلاندز مش بتطلع غير هرمون واحد اسمه باراث هرمون، واحنا نعرف ان الباراث هرمون ده increase the calcium level in blood by removing the calcium ions from the bones and spread in blood. ونعرف ان الباراث هرمون antagonize the action of calcitonin هرمون، يعني الكالسيتونين هرمون ده بيعمل لي decrease the calcium level in blood، يبقى الباراث هرمون increase the calcium level in blood. Both of them regulate the concentration of calcium ions in blood. والسؤال اللي بعده بيقول لنا كريتينيزم is the result of deficiency of dot hormone before puberty. طبعا كريتينيزم لازم يبقى before puberty ولازم يبقى هايبوثايروديزم يعني ثايروكسين هرمون. نفتكر ان الثايروكسين هرمون ده لو حصل هايبر سكريشن يعني هايبر ثايروديزم بيديني او يحصل ديزيز اسمه اكتوفثالميك جويتر، لكن لو حصل ديفيشنسي يعني هايبوثايروديزم يبقى ده بيديني كريتينيزم ان تشيلدرن وبيديني حاجه اسمها ماكس اوديما كلنا نعرفها ان ادلتس. السؤال اللي بعده بيقول لي the hormone that keep the balance of sodium and potassium ions contains
in the body are secreted from the dots. هو الحقيقة مش بيسأل على اسم الهرمون، لكن بيسأل على الهرمون ده جه منين. طبعا معروف ان الهرمون اللي بيعمل ريجوليشن للمينرال سولتس ده المينرالو كورتيكويدس، ومينرالو كورتيكويدس يعني ده بيطلع من الكورتكس اوف ادرينال جلاند، وده اللي هو الالدوستيرون هرمون. وبالتالي الرايت انسر هتبقى كورتكس اوف ادرينال جلاند. خلينا نفتكر ان الكورتكس اوف ادرينال جلاند بتطلع لي 3 جروبس اوف هرمونز. كان الاول بنقول عليهم جلوكوكورتيكويدز از كورتيزون اند كورتيكوستيرون، وبعدين مينرالو كورتيكويدز از الدوستيرون اللي بيعمل increase the reabsorption of sodium ions and release the potassium ions or reabsorb the potassium ions. نعرف كمان ان في 6 هرمونز بتطلع من الكورتكس اوف ادرينال جلاند، عشان كده لما بيحصل تيومر in the adrenal gland that may leads to feminization in males and masculinization in females. شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لي give one function for each of the following. ايه اللي عايزين له الفانكشن؟ عايز الفانكشن اوف تندريل، عايز الفانكشن اوف كولينستريز انزيم، عايز فانكشن اوف تايلوزيس، عايز الفانكشن اوف مايكروبايل. طبعا التندريل معروف ان ده موجود في البلانتس اللي ما عندهاش يعني رابيد ستراكشرال سبورت. التندريل دون بيعمل twin around the support to pull the plant to grow vertically besides the support. يبقى the support is the stem to grow vertically until reaches the support then grow vertically. يبقى هنا بيبدأ التندريل بيتحرك في الهواء، بيدور على support، يلف حوالين السبورت. التندريل length ده decrease so that pulls the plant to grow vertically besides the support. كان الكويستشن التاني اللي بيقول لي برضو عايز one function كان cholinesterase enzyme. Cholinesterase enzyme break down or destroy the acetylcholine after performing its function into choline and acetate. لما كان المسل بليت، كانت المسل بليت ديت عامله حاجه اسمها polarization، وهي polarization يعني المسل ريلاكس. يبقى لما يجي الاسيتايل كولين which is the only stimulus of the muscle plate، الحاجه الوحيده اللي تخلي المسل تعمل contraction هو ده الكولينستريز انزيم. لما يجي اللي هو الاسيتايل كولين الاسيتايل كولين بيجي على المسل بليت، بيعمل exchange the selective permeability of the membrane to allow the sodium ions to move from outside to inside. That it changes the permeability of the membrane and that it changes the state of polarization into depolarization that leads to contraction of the muscle. المصل هنا عامله كونتراكشن، ما ينفعش تعمل ريلاكسيشن من غير ما يتشال الاسيتايل كولين. فهنا ده الدور بتاع الكولينستريز انزيم اللي بيعمل لي بريك داون ذا اسيتايل كولين after performing its function into choline and acetate. فعلشان ترجع المصل بليت للستيت اللي بنقول عليها ريبولاريزيشن وتبدا المصل تعمل ريلاكس مره ثانيه. شوف السؤال اللي بعده برضو او الجزئيه اللي بعده، كان بيسالني عن التايلوزيس. حضراتكم معروف ان التايلوزيس دي بيعملها البلانت لما تيجي البارينكايما cells around the xylem vessels protrude inside the pits of the xylem to get inside the xylem vessels for blocking the xylem vessels internally to prevent the spreading of the microbes inside the plant. زي ما قدامنا كده ادي دي الزايلم فيسلز، في بارينكايما موجوده بره، البارينكايما بتدخل جوه الفيسلز ديت علشان تعمل بلوكينج للزايلم فيسلز. الاوفر جروث اوف ذا بارينكايما cells which protrude into the xylem vessels and tracheids through the pits that as a result of exposure of the vascular system to cut. الفانكشن بتاعت الحكايه دي that to stop the movement of the pathogen to the spreading to the other parts of the plant. يبقى دي التايلوزيس، والتايلوزيس حاجة سهلة ومهمة. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي give one function كان the micropyle. دي مايكروبايل، طبعا المايكروبايل دي احنا قلنا ده ليها two functions، واحدة في الفلاور وواحدة في السيد. واحدة في الفلاور كانت المايكروبايل دي allow the passage of the pollen tube for the fertilization. كمان موجودة في السيدز for the passage of water for germination. يبقى الميكروباير هنا بتعمل fertilization وبتعمل كمان germination. يبقى الفرتلايزيشن هنا it permits the pollen tube to pass through it and through the to form the embryo أو inside the embryo sac. لكن طبعا في السيدز بيفضل موجود ميكروباير for the passage of water for germination of the seed. السؤال اللي بعده بيقول لي compare between
compare between ده سؤال بيبقى عليه درجتين في الامتحان، هناخد بالنا منهم. هنا بيقول لي androsium and gynoisium، tRNA and messenger RNA، FSH هرمون and progesterone هرمون. طبعا ده بيقول لك in terms of function and the place of secretion، ده طبعا بالنسبة لل FSH والبروجستيرون هرمون. نيجي نشوف اندروزيوم and gynoisium. الاندروزيوم اللي عندنا طبعا هنا في الكومباريزون، اندروزيوم طبعا ده الميل اورجان اوف فيرنس، لكن الجاينوزيوم ده الفيميل اورجان اوف فيرنس. الاندروزيوم consists of stamens، لكن الجاينوزيوم consists of carpels. كل stamen consists of filament and anther that containing 4 sacs of pollen grains. لكن طبعا الجاينوزيوم الكاربل consists of ovary, style and stigma. طبعا عند الاندروزيوم هنا السيلز of the anther divided meiotically يعني by meiosis to produce male gametes اللي هي البولين جرينز. لكن الجاينوزيوم هنا the cells of the ovary divided meiotically to produce female gamete يعني one ovule and 3 polar bodies degenerates. يبقى ناخد بالي هو بيتكلم عن comparison بين اندروزيوم وده الميل organ of flowering plants، لكن الجاينوزيوم الفيميل organ of flowering plants. الاندروزيوم ده كان consists of stamens، each stamen consists of filament and the anther containing 4 sacs of pollen grains. Inside the pollen grains, the cells divided by meiosis to produce 4 microspores, each of them change into pollen grain. لكن لما يجي للجاينوزيوم هنلاقي ان الجاينوزيوم ده هو الفيميل اورجان، وساعات نقول عليه الجاينوشيوم. الجاينوشيوم دون برضو ده الفيميل organ of flowering plant consists of carpels or pistils. Each carpel consists of ovary, style and stigma. Inside the ovary the cells or each cell can divide to produce by meiosis to produce the 1 embryo sac and the 3 polar bodies. وعندنا طبعا نعرف formation of embryo sac. شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده كان بيقول لي اعمل كومباريزون بين الام ار ان اي والتي ار ان اي او الماسنجر ار ان اي والترانسفير ار ان اي. طبعا الماسنجر ار ان اي دي ترانسكرايب فروم ذا selected portion of one strand of DNA اللي بنقول عليه التمبلت of the gene. لكن ال tRNA transcribed from the genes arranged in clusters from 7 to 8 genes on DNA. messenger RNA شغلته ان هو بيعمل لي binding the containing sites او important sites is the binding of site of ribosome. first codon AUG, stop codon UGA UAG وUAA، وبعدين في عندي poly adenine tail consists of 200 adenine nitrogenous space. لكن الامبورتنت سايت اوف تي ار ان اي طبعا امينو اسيدز اتاتشمنت سايت السي برايم از سي سي اي، لكن كمان عندي انتي كودون اوف ذا تي ار ان اي. نفتكر حضراتكم ان الانتي كودون كان 3 successive nucleotides on tRNA paired with the codons on the messenger RNA during protein sense. افتكر ان الفانكشن بتاع المسنجر RNA ده carry the message from the DNA inside the nucleus to the cytoplasm for the translation by the ribosome. لكن الفانكشن بتاعت ال tRNA ان هو carry the amino acids to the ribosome and the mRNA during protein sense. يبقى فرق ان المسنجر ده messenger يعني بيجيب الرسالة من الدي ان اي اللي جوه النيوكليوس بيروح للسيتوبلازم علشان في السيتوبلازم يحصل لها ترانسليشن. لكن ال tRNA ده هو اللي بيعمل carrying out transferring the amino acids to the ribosomes during protein sense. طبعا البروتين سنس بتحتاج mRNA، بتحتاج tRNA، وبتحتاج رايبوسوم، ودول العيلة بتاعت ال RNA اللي هم بيعملوا البروتين سنس. شوف الجزئية الثانية كانت في السؤال أو التالية في السؤال كانت بتعمل comparison between FSH هرمون and progesterone هرمون. طبعا ال FSH هرمون it stimulate طبعا secreted from the anterior lobe of pituitary gland or the adenohypophysis, stimulate the ovary to produce gravium follicle which secrete estrogen hormone. لكن البروجستيرون هرمون ده بيعمل increase the thickness of the endometrium and its blood supply. طبعا progesterone is secreted from the corpus luteum and placenta during the pregnancy.
افتكر ان الستيجز اوف ذا menstruation كانت بتبدا لي بحاجه اسمها proliferation. البروليفريشن دي بتبدا لما تبدا الانتيريور لوب اوف ذا adenohypophysis of the pituitary gland to secrete FSH hormones means follicle stimulating hormone. The follicle stimulating hormone is the hormone that stimulates the ovary to form gravium follicle. The gravium follicle secretes estrogen hormone or estradiol hormone. Estrogen hormone increases the thickness of the endometrium and also responsible for the regulation of the menstruation cycle and the appearance of the female secondary sexual character. لكن البروجستيرون هرمون ده هرمون بيبدأ من الكوربس ليوتيم أو بيحصل له secretion from the corpus luteum. كوربس ليوتيم احنا عارفين ان هو ممكن يفضل يعمل سكريشن للبروجستيرون طالما في fertilization of the ovum يعني في pregnancy. لو ما فيش بريجننسي بيحصل ديجنريشن للكوربس لوتيم ويحصل ديفيشنسي ان بروجستيرون هرمون علشان تبدا البيتيوتري جلاند تعمل FSH هرمون جديد. لكن لو حصل ان الاوفم is fertilized, that means the corpus luteum grow to increase the concentration of the progesterone hormone in blood. طبعا الجروث of progesterone of the corpus luteum to produce or to increase the progesterone hormone increase to reach the maximum increase at the 3rd month. But at the 4th month the corpus luteum degenerates and the placenta become formed and secrete the progesterone hormone which keep the endometrium which adhered in the uterine wall or the internal wall of the uterus and adheres the endometrium in the uterine muscles that to keep the pregnancy. شوف السؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول لي give the scientific term for each of the following. cells secretes antibodies. طبعا الانتيبوديز ما بتطلعش غير من البي بلازما سيلز ودي معروف ان دي السيلز اللي بيحصل لها formation as a result of the division of the active B cells. السؤال اللي بعده بيقول لي the female organ of furnace. طبعا كان الميل انثريديا لكن الفيميل اللي بيسألني عنها ديت الارشيجونيا والارشيجونيا دي responsible for the formation of egg cell or female gametes. وناخد بالنا كمان ان هنا الجاميتس formed by mitosis division مش by meiosis division لان الجاميتوفايت هو اصلا هابلويد يعني 1 n وال1 n cell دي ما ينفعش تعمل division by meiosis لان الميوزس ده division to reduce the number of chromosomes from the diploid number to the haploid. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي give scientific term. The human organ where the sporozoites spend the incubation period. طبعا الهيومن organ اللي بيحصل في incubation period of the plasmodium which causes malaria disease طبعا ده the liver على طول. يبقى the liver is the organ of the human body where the sporozoites spend the incubation period. طبعا الانكيوبيشن period is the time from the infection to the appearance of the symptoms of malaria disease. السؤال اللي بعده بيقول لي a kind of mutations occur due to the effect of the environmental factors around the living organism. طبعا نوع الميوتيشن اللي ما بيحصلش بالهيومن انترفيرنس يبقى على طول ديت اسمها spontaneous mutation. ليه؟ عشان spontaneous mutation دي takes place by the action of the environmental factors as the cosmic rays the other environmental conditions. لكن طبعا لو الميوتيشن دي takes place by the human beings that's called the induced mutation. ونفتكر كمان ان الميوتيشن دي sudden change in the nature of the hereditary factors as the gene and the chromosome. عشان كده لما بدينا الميوتيشن قلنا the mutation divided into gene mutation and chromosomal mutation وابتدينا بقى نقسم كل نوع من الميوتيشن حسب بقى السايت وحسب الاكشن وحسب الديزايرابل وحسب الفولس اور ترو ميوتيشن وهكذا. كل جزئيه بنذاكرها نخلي بالنا ان ليها باقي يعني احنا بنسال في جزئيه صغيره في السؤال لكن السؤال او المعلومه دي بتبقى اكبر شويه نحتاج ان احنا نراجعها مع بعض. السؤال اللي بعده كده بيقول لي the largest bone of 7 tarsals that form the ankle. طبعا اكبر بون في الانكل كل الناس تعرفها اسمها heel bone. يبقى the heel bone is the largest bones of the tarsals that form the ankle.
السؤال اللي بعده بيقول لي the hormone increases the sodium level in blood. طبعا الهرمون ده بيزود الصوديوم ليفل in blood وفي نفس الوقت بيقلل الكالسيوم ليفل in blood. الهرمون ده اسمه الدوستيرون هرمون، وده الهرمون اللي بنقول عليه واحد من المينرال وكورتيكويدز اللي بيطلع من الكورتكس اوف ادرينال جلاند. السؤال اللي بعده بيقول لي what happened for each of the following. Arrival of lymph from the body organs into lymph nodes. لو الليمف وصل للليمف نودز جاي من البادي اورجانز رايح للليمف نودز بيجرى له ايه؟ بيحصل له purification of the lymph from any microbes or foreign substance which may located in the lymph. طبعا الليمف نود معروف شكلها، معروف ان احنا نعرف نعمل الليبلز بتاعتها ونعرف نرسمها. بيحصل للليمف purification، عشان كده دي اللي بيجرى او what happen if the lymph arrive to the lymph node purify the lymph from any harmful substance or microbes. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what happened for each of the following. Infection of the bone marrow with the fibrosis. لما نقول fibrosis يعني السيلز دي كلها ماتت ومش فاضل غير الهياكل بتاعة شكل السيلز بس. طب يعني السيلز بتاعة البون مارو ما بقتش موجودة، ايه اللي يجرى؟ نفتكر ان البون مارو كان الفانكشن بتاعته ان immunity بيعمل RBCs WBCs and blood platelets. طب يبقى معنى كده ان لو حصل fibrosis of bones اللي هيجرى انه يحصل stop production of red blood cells, white blood cells and blood platelets. برضو السؤال اللي جاي برضو what would happen in each of the following. Treatment of the growing tip of the plant with the mustard gas. طبعا ممكن نغير مسترد جاز نخليها كالشيسين، نخليها نيتروز اسيد. التلاتة دول بيعملوا لي حاجة اسمها induced mutation او polyploidy. نفتكر ان هنا هيحصل ان ال treated cells دي will die and underneath the dead cells we observe the presence of polyploidy cells. احنا لما نجيب الجرونج تيب بتاع البلانت واعمل لها تريتمنت باي كالشيسين نيتروز اسيد اور مسترد جاز، يبقى في الحاله دي هلاقي الجرونج تيب سيلز دي داي اور اتروفي. underneath the dead cells we will observe the presence of polyploidy cells. يعني السيلز اللي انا عملت لها التريتمنت دي كانت 2N، الاقي تحت السيلز اللي انا عملت لها تريتمنت دي هلاقي فيها سيلز بقت 4N، وبالتالي اقدر استفاد بالحكايه ديت. بعمل انا بوليبلويدي، دي نوع من الميوتيشن اللي بنقول عليها induced mutation علشان تديني بيج فروت مور سويت فروت وهكذا. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what would happen in each of the following cases. The two ovaries are eradicated يعني removed from a pregnant woman in the first month. طبعا in the first month تفرق كتير عن in the fourth month. طبعا لما يقول لي in the first month يبقى abortion takes place، يبقى هنا هيحصل abortion due to the absence of the progesterone hormone which is secreted from the corpus luteum. يبقى ناخد بالنا لو هو بيقول لي عملت removing the two ovaries or eradication of the two ovaries at the first month ولا after the fourth month. لو after the fourth month nothing will happen of the pregnancy because of the presence of the placenta which is responsible for the secretion of progesterone hormone which keep the endometrium or adhere the endometrium and increase its vascularity. لكن طبعا لو حصل ان البروجستيرون هرمون داون او حصل ان الكوربس ليوتيم ده ريموف ده قبل الفورث مانث، يبقى هنا مفيش سورس للبروجستيرون هرمون اللي بيعمل لي بريسيرفنج ذا اندومتريوم، يبقى هنا هيحصل ابورشن تيكس بليس. هنا قال لي ذا فيرست مانث يبقى فيرست سكند ثيرد خلاص هنا هيحصل ابورشن، لكن افتر ذا فورث مانث لا هنا في بلاسينتا، والبلاسينتا طبعا احنا نعرف انها بتعمل بروجستيرون، بتعمل ترانسفيرنج ذا يوسفول سبستانس از oxygen and nutrients from the mother's blood to the fetus blood. ونعرف كمان ان may some undesirable substance as a virus may transfer from the mother to the fetus through the placenta. شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what would happen in each of the following cases. Exposure of the frog's eggs to heat or shock. طبعا ممكن heat or shock، ممكن priking by needle، ممكن jerking، ممكن electric shocks، ممكن
ثيرمال شوكس في كل الحالات هيحصل ان الايج اوف فروج دي هيحصل لها ديفلوب تو بروديوس كومبليت individual without fertilization. عشان كده بنسمي ده artificial parthenogenesis. يبقى انا لو عندي فروج ايج او ستارفيش ايج او اي فيميل ايج اوف some of the living organisms، انا عملت لها برايكنج باي نيدل، عملت لها جيركينج، عملت لها تريتمنت باي سيرتن سولتس، عملت لها الكتريك شوكس، عملت لها ثيرمال شوكس. في كل الحالات دي ممكن نلاقي ان الفروج اوفم دي هتعمل ديفلوب تو بروديوس كومبليت individual without fertilization، وعشان ده احنا عملناه artificially فده يبقى اسمه artificial parthenogenesis. لكن نعرف ان في كمان natural parthenogenesis. in general نقول لحضراتكم ان parthenogenesis it is the ability of the ovum to develop to produce complete individual without fertilization. طيب يبقى ده ممكن يحصل ناتشورال او بيحصل ناتشورال في الهاني بي وبيحصل ناتشورال في الافيد انسكت. في الهاني بي بيدينا ميل اللي بنقول عليه درون اوف هاني بي وده هابلويد، وده علشان كده ده لما يجي يعمل جاميتس بتبقى الجاميتس باي مايتوزس مش باي مايوزس لان هو هابلويد. لكن بتختلف شويه في الافيد انسكت ان الاوفم هنا produced as a result of mitosis division فبتطلع لي اوفم 2N، وبالتالي هنا مش هيحصل لها fertilization، دي develop to produce complete individual without fertilization that according the season. نرجع للاسئله بتاعتنا كمان. هنا بيقول لي write short account in each of the following. endospermic seeds. نفتكر endospermic seeds يعني seeds عندها endosperm، والاندوسبرم ده بيتكون من التريبل فيوجن اللي احنا فاكرينه، يعني فيوجن between one of the two male nuclei with the two embryonic nuclei to form 3N، ده بنقول عليه اندوسبرم. الاندوسبرميك سيدز دي بتبقى مونوكوت. طبعا هنا الاوفري fused together forming single seeded fruit called grain as a maize and wheat plant. يبقى نفتكر كده لما كان كل بولين جرين عندها 2 ميل نيوكلاي، واحده من ال2 ميل نيوكلاي دي تعمل fertilization of the egg cell to form embryo or to form zygote، لكن الاذر ميل nucleus fertilized or fused with the two embryo sac nuclei اللي بنقول عليه triple fusion to form 3N. 3N ده الناس بتقول عليه اندوسبرم. الاندوسبرم act as a food for the embryo، يعني الامبريو بيعتمد على الاندوسبرم as a food. ممكن يحصل consuming all the endosperm by the embryo، وهنا يبقى مفيش endosperm فبنسمي السيد دي X endospermic seeds as that in the dicot plant. كل الدايكوت بلانت عندها 2 cotyledons دول act as a food for the embryo instead of the endosperm. لكن الاندوسبرميك سيدز هي already عندها endosperm for feeding the embryo during the germination of the seed، علشان كده الاندوسبرميك سيدز دي كلها مونوكوت بلانتس، وطبعا بنسميها جرينز مش بنقول عليها سيدز. شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي write short account for each of the following. دي cartilage. طبعا الكارتليج دي types of connective tissue made of cartilaginous cells and located usually at the tip of the bone, especially at the joints and between the vertebra of the vertebral column to protect the bones against corrosion or disintegration due to the continuous friction. الكارتليج form some of the body parts as the ear, the nose, the bronchi of lungs. The cartilage don't containing blood vessels but they get the food and the oxygen from the neighboring bony cells by diffusion. يبقى طبعا الكارتليج دي عباره عن كارتليجينس سيلز. الكارتليجينس سيلز بقول عليها موجوده في التيرمينال بونز او at the joints، طبعا ده to prevent the friction with the bones between with each other due to the movement of the bones. لما اجي احرك البونز عند اي جوينت يبقى لازم يكون البون دي ودي لازم يبقوا covered with a transparent very smooth cartilaginous substance to prevent the friction between the bones and also to facilitate the movement of the joint. السؤال اللي بعده بيقول لي عايز short account on fraternal or dichotic twins. Dizygotic twins أو fraternal twins دول as a result of fertilization of 2 ova with 2 sperms. علشان كده هنا each zygote develop into an embryo. The 2 embryo
the two embryos are differ genetically from each other. Each has its own embryonic sac and separate placenta. طبعا they never exceed brothers of the same age and no siamic twins in fraternal twins. ناخد بالنا ان التوينزز اصلا كانت two types of twins. كان نوع من التوينز بنقول عليه monozygotic او identical twins، والنوع التاني بنقول عليه fraternal twins or dizygotic twins. طبعا الايدنتيكال توينزز اللي هي المونوزايجوتيك they are two twins formed by the fertilization of one ovum by one sperm. يبقى في اوفم واحده معاها سبرم واحد عمل زيجوت واحد. During the division of the cells or separation of some embryonic masses during the division of the embryonic cells, may separation takes place between the two parts or two masses of the embryonic cells. Each can develop to produce complete individual. وهنا بنقول عليهم بنقول عليهم identical او monozygotic twins. نفتكر ان المونوزايجوتيك توينز ديت بيبقى عندهم single placenta. ممكن يبقى عندهم single embryo sac او two embryo sacs. لكن الفراترنال توينز دول كانوا بيبقوا produced from the fertilization of two ova by two sperms. يبقى هنا في عندي two placenta و two embryo sac و they separated. لكن ممكن الايدنتيكال توينز يبقوا inside the same embryo sac ويحصل adhering in a certain part of the body وسميهم siamic twins ده في الايدنتيكال. لكن الفراترنال طبعا ما ينفعش يبقى siamic twins لان دول each is located inside its own embryo sac. نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لنا برضو write short account in each of the following non-histone protein. طبعا نفتكر ان البروتين اللي جوه النيوكليوس بنقول عليه نيوكلير بروتين كان منه هيستون ونون هيستون. هو دلوقتي بيسألني على النون هيستون. نون هيستون ده structural protein keeps the spatial organization of DNA and the regulatory protein to determine the DNA codons that form protein or RNA. Regulatory protein determines the DNA code or made enzymes. باختصار لما جينا قلنا ان عند البروكاريوتس ما كانش الدي ان ايه complexed with protein، لكن عند اليوكاريوتس الدي ان ايه is complexed with protein. يعني الكروموسوم بيبقى 1 molecule of DNA and 50% بروتين. يبقى 50% دي ان ايه and 50% بروتين. البروتين بقى اللي في الكروموسوم ده بنقسمه لتو تايبس. نوع بنقول عليه هيستون ونوع بتقول عليه نون هيستون. طبعا الهيستون ده كان هوموجينيوس بروتين كان made of arginine and lysine. نعرف ان الارجينين and lysine عندهم R group or alkyl group. The alkyl group is positive to attract strongly with the negative phosphate group of the DNA nucleotides to allow the DNA to wound around the clusters of histone to form nucleosome. طبعا النيوكليوسوم ده decrease the length of DNA about 10 times. عشان كده الهستون الناس تقول على الهستون ده structural protein بس ما بنقولش عليه regulatory. لكن النون هستون اللي سألنا عليها دلوقتي ده structural and regulatory protein. Structural because it keeps the spatial organization of DNA, and the regulatory protein because this protein can determine the codon parts of DNA. نفتكر ان الريبون of nucleosomes wound around the clusters of non-histone to form chromatin. The chromatin decreases the length of DNA 100,000 times to allow the DNA is located or the chromosome is located inside the nucleus. شوف السؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده ده match question بيقول لي choose from the column B what's suitable for column A and write the complete statements in your answer paper. طبعا ده في البوكلت دلوقتي ده اوريدي موجود في الانسر بيبر، لكن هتعمل له ماتش. وانا اعتقد ان الماتش كويشنز دي خلاص اسئله احنا بنجيبها بس نراجع لكم مجموعه من الانزيمز او مجموعه من الحاجات كمذاكره اكتر من انها يتعمل عليها ستريس في الامتحان يعني. هنا بيقول لي بوليمريز انزيم وبعدين هيليكيز انزيم لايجيز انزيم ريستريكشن اندونيوكليز انزيم ديوكسيرايبونيوكليز انزيم. وبعدين بيجي على الكولم بي وبعدين بيقول لي كاتالايز ذا هيستون فورميشن. وبعدين بيجي نمبر بي هنمشي على الانزيمز طبعا عشان دول بيبقى عددهم اقل طبعا من دول.
هنا هنشوف اول واحده ايه البوليمريز انزيم كاتالايز اديشن اوف نيوكليوتايدز. طبعا الاديشن اوف نيوكليوتايدز ده بيبقى at the 3 برايم اند. الهيليكيز انزيم ده بيعمل كاتالايز separation of the two strands of the double helix of DNA. بيعمل separation هنا يعني break down the hydrogen bonds between the nitrogen spaces to separate the two strands of DNA to allow each of them to act as a template to form the other one. وبعدين عندي لايجيز انزيم. اللايجيز انزيم دون بيعمل بريكس DNA. الريستريكشن انزيم هو اللي بيعمل بريكس DNA pieces with two inclined sticky ends. اللايجيز انزيم بيعمل كاتالايز ذا repairing of the damaged DNA strands. طبعا اللايجيز انزيمز دول 20 kinds of ligases enzymes بيعملوا discover the damaged parts of DNA and remove the damaged part and replace it with another new part. طبعا اللايجيز انزيم او 20 kinds of ligases enzyme need the presence of complete genetic information on one of the two strands of DNA to act as a template to repair the other one. يعني لازم يكون في عندي شريط سليم علشان اقدر اعمل ريبيرنج للشريط التاني اللي حصل فيه ديفكت. لما اشيل ادينين، لما الاقي فيه نيوكليوتايد متشاله وفي قدامها ادينين يبقى على طول دي سايمين. لما تبقى النيوكليوتايد اللي متشاله انا مش عارفها لكن قدامها جوانين يبقى دي سايتوسين وهكذا. لكن لو كان في defect takes place at the same position of the two strands of the DNA, there is no repairing takes place of the DNA, and that will lead to the formation of defect in DNA. ونفتكر حضراتكم ان الديفكتس دول كانوا 2 to 3 defects per year، يعني كل سنه من 2 ل 3 defects يحصلوا في ال DNA. نشوف السؤال الجزئيه الاخيره. دي اوكسيرايبونيوكليز انزيم ده بيعمل بريك داون DNA into pieces with or catalyzes the hydrolysis of DNA completely. دي اوكسيرايبونيوكليز انزيم ده مش بيعمل بيعمل هيدروليسيس بس للدي ان ايه ونوت افكت بروتين اور ار ان ايه. احنا اخدنا الديوكسيرايبونيوكليز انزيم ده مره واحده لما جينا قلنا ان الديوكسيرايبونيوكليز انزيم كوزنج كومبليت هيدروليسيس اوف دي ان ايه بات نوت افكت بروتين اور ار ان ايه. يبقى ده انزيم استخدمناه في الكروشيال اكسبيرمنت لان احنا لما جاء افري عمل ايسوليت ذا جينيتيك ماتيريال ريسبونسبل فور ذا بكتيريال ترانسفورميشن. When the isolated material treated by the deoxyribonuclease enzyme, the bacterial transformation stop. أفكر حضراتكم إن البكتيريال transformation is the transforming of the R or the living R bacteria or the living non-virulent bacteria into virulent one by using the genetic material of the virulent bacteria. الجينيتيك ماتيريال كان في خلاف هي بروتين ولا دي ان ايه، لكن لما اعمل تريتمنت اوف ذا ايزوليتد ماتيريال باي ذا deoxyribonuclease انزيم انا عملت كومبليت هيدروليسيس او كومبليت ريموفينج دي ان ايه. يبقى خلاص مش هيبقى عندي غير البروتين لان الديوكسيرايبونيوكليز انزيم is not affect protein but no bacterial transformation takes place. That means the DNA is a genetic material. نشوف السؤال اللي بعده بيقول لي give reason for each of the following. Muscle fibers need energy during a muscle contraction. طبعا هي need energy during a muscle contraction و need energy during a muscle relaxation. لكن هنا بيقول لي during a muscle contraction that due to the pulling of the actin filaments from both sides toward each other by transverse links that extended from the myosin filaments that need the energy. علشان المايوفايبر اللي تعمل كونتراكشن احنا محتاجين formation of transverse links that extend from the myosin in the form of hooks at the presence of the calcium ions and the ATP molecules that pull the actin filaments at the two sides toward each other and towards the myosin. يبقى انا بشد الاكتين من الناحيتين عشان يتقابلوا. طبعا الاتش زون او السيمولايتد اريا هيحصل لها decrease، يعني يحصل shortness of the myofiber ده اللي بنقول عليه contraction of the muscle fiber. لكن لو عشان يحصل relaxation انا محتاج اعمل separation of the transverse links from the actin to allow the muscle to return its relaxation.
يبقى علشان كده انا كمان محتاج انرجي علشان افصل الترانسفيرس لينكس فروم the actin filaments. نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي give reason for each of the following. السؤال بيقول لي bacteria belong to prokaryotic organisms، يعني ما هياش eukaryotes. طب هي prokaryotes ليه؟ because in bacteria there is no nuclear membrane. They have circular DNA not complexed with protein. DNA attached to the plasma membrane. It duplicated at the attachment point of the plasma membrane. The genome has plasmids. They have a single RNA polymerase form the three types of RNA. Transcription takes place at the same time in cytoplasm. طبعا في الكومباريسون اللي كانت البروكاريوت between prokaryotes and eukaryotes كانت الكومباريسون دي كبيره ومهمه. زي ما بيقول لي ان البكتيريا هي بروكاريوتس ليه، يقدر يسالني ليه البلانت سيلز ولا الانيمال سيلز دي ايوكاريوتس. كاني انا بذاكر الكومباريسون وببدا اجاوب منها. لو كانت البروكاريوتس دي ما عندهاش نيوكلير ممبرين او the nucleus is not surrounded by nuclear membrane، لكن كان في نيوكلير ممبرين موجود في الايوكاريوتس. عند البروكاريوتس الدي ان ايه سيركولار دي ان ايه، لكن عند الايوكاريوتس دبل هيليكس with two free ends، يعني هو ال two ends is not joined to form circular DNA as that in prokaryotes. البروكاريوتس الدي ان ايه هنا attached to the plasma membrane، لكن في الايوكاريوتس مش attached to the plasma membrane لانه inside the nucleus ما يقدرش يوصل للنيوكلير membrane. برضه عند البروكاريوتس the duplication of DNA takes place at the attachment point of the DNA with the plasma membrane، لكن عند الإيوكاريوتس the duplication of DNA takes place at any point. عند البروكاريوتس هنلاقي عندها small circular DNA اسمها plasmids، لكن no plasmids in eukaryotes ما عدا exception واحد اللي هو اليست. لما نرجع تاني للبروكاريوتس هنلاقي ان DNA is not complexed with protein، ما عندهاش هيستون ونون هيستون، لكن عند الايوكاريوتس هنلاقي ان الدي ان ايه complexed with protein. لما ارجع للترانسكريبشن in prokaryotes and eukaryotes، عند البروكاريوتس هنلاقي transcription takes place by one RNA polymerase، لكن عند الايوكاريوتس takes place by three types of RNA polymerase to form three types of RNA. لما اجي اشوف الترانسكريبشن عند البروكاريوتس takes place in cytoplasm and the translation takes place at the same time in cytoplasm، لكن عند الإيوكاريوت transcription takes place inside the nucleus after the complete formation of the mRNA. As a result of the transcription inside the nucleus, the translation takes place in cytoplasm. نفتكر ان الجينوم عند البروكاريوتس more of them كودون، لكن عند الإيوكاريوتس ده بنقول عليه 70% كودون and 30% non كودون. نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لنا برضو give reason for each of the following. Natural killer cells play an important role for the human body. Natural killer دي مهمة قوي عند الهيومن بادي علشان بتعمل ايه؟ طبعا natural killer attack to the body cells, infected cells with virus and the carcinogenic cells and the transplanted organs. يبقى باختصار الناتشورال كيلر دي بنعتبرها واحدة من الانيت immunity، ودي بنعتبرها second line of defense، والفيرست لاين and the second line of defense الاثنين بنقول عليهم innate immunity او non specific او non acquired immunity. طبعا الناتشورال كيلر دي بتدور على حاجة من ثلاثة، يا اما cells infected with virus، يا اما implanted cells، يا اما carcinogenic cells يعني cancer cells. السؤال اللي بعده بيقول لنا برضو give reason for each of the following. The nucleus of the microspores divided mitotically. Microspores دي كان 4 microspores as a result of the mitotic division of the primary germ cell. طب النيوكليوس بتاع الميكروسبورز بتعمل ديفيجن ليه؟ عشان تديني واحدة اسمها جينيريتيف نيوكليوس وواحدة اسمها بولين تيوب نيوكليوس. وبعدين الجينيريتيف نيوكليوس تعمل ديفيجن تو بروديوس 2 ميل نيوكلاي. لكن النيوكليوس بتاعة الميكروسبور هتدينا 2 هابلويد نيوكلاي، واحدة اسمها تيوب نيوكليوس and the other is called the generative nucleus.
نفتكر ان البرايمري جيرم سيل اللي كانت موجوده في الانثرز هنا بتعمل ديفيجن باي مايوزس علشان تديني 4 هابلويد سيلز بنسميهم مايكروسبورز. مايكروسبورز دي كل واحده فيهم عندها هابلويد نيوكليس. هابلويد نيوكليس دي هتعمل ديفيجن باي مايتوزس ديفيجن، لانه ما ينفعش تعمل مايوزس وهي هابلويد، وبالتالي هتعمل ديفيجن باي مايتوزس ديفيجن تو بروديوس 2 سيلز. واحدة بنقول عليها جينيريتيف نيوكليس والتانية بنقول عليها تيوب نيوكليس. جينيريتيف نيوكليس دي كمان بعد كده بتعمل ميتوزس ديفيجن تو بروديوس 2 ميل نيوكلاي، اللي قلنا لحضراتكم عشان في 2 ميل نيوكلاي في كل بولينجرين علشان كده بيحصل دبل فيرتلايزيشن. دبل فيرتلايزيشن means fertilization of the egg cell to form embryo and the fertilization of the 2 embryo sac nuclei to form the endosperm. يبقى هنا في دبل فيرتلايزيشن بيحصلوا من كل واحده من البولينجرين، لان كل بولينجرين في النهايه بقى عندها 2 ميل نيوكلاي. شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لنا give reason for برضو. لا ده بيجيب لنا دايجرام كده وبيسالنا في الدايجرام ده. بيقول لي the opposite diagram represent a human lymphatic organ. lymphatic organ طبعا هيسألني عليها بعد كده مجموعة من الأسئلة. السؤال الأول بيقول لي what is the diagram indicate. طبعا الدايجرام دوت lymph node dissection معروف، لكن كمان بيقول لي label دي أو mention the labeled on this diagram. هنمشي على الليبلز كده. نمبر 1 الليبل ده بنقول عليها كابسول. نمبر 2 ده artery اللي carry the blood toward the lymph node. وبعدين نمبر 3 فين يبقى اللي داخل ده ارتري اللي خارج فين. وبعدين نمبر 4 ده efferent lymph vessel. وبعدين نمبر 5 clusters of immune system or of immune cells دي الكلاسترز. وبعدين نمبر 6 ده efferent lymph vessels. دي الليبلز مهمة أوي أوي إن احنا نعرفها ونعملها للليمف نود دايسكشن. وبعدين هيسألني بقى أسئلة تانية. هنا بيقول لك مين الليمفوسايتس اللي موجودة في السيلز أهو. هنا بيقول لك mention the most lymphocytes present inside دي diagram اللي هو الليمف نود سوري مش سيل. طبعا الدياجرام دون اللي هي الليمف نود هنلاقي فيها الليمفوسايتس اللي هي البي سيلز والتي سيلز. بيجي يسألني في الجزئية نمبر دي بيقول لك where this diagram found in the human body. نلاقي الليمف نودز أصلا موجودة فين. نلاقي الليمف نود دي along the network of the lymphatic vessels that located in all the body parts under the armpit, at the 2 sides of the neck, in the upper the thigh and near the internal body organs. ده الأماكن اللي أنا ممكن ألاقي فيها lymph node. طبعا بيقول لك what is the immunity role for this organ. طبعا بيعمل store white blood cells اللي هي lymphocytes that help in the fighting against any disease or infection. وطبعا بيعمل purify the lymph from any harmful substance or microbes. طبعا مهم قوي ان يبقى فيه lymph nodes والlymph nodes ديت spread inside the body. لما نيجي نشوف نوع تاني من الأسئلة بيقول لي correct the underlined words. Sporozoites are infective stage of the female Anopheles mosquito. طبعا السبوروزويتس هي infective stage بس مش للفيميل Anopheles mosquito للهيومن beings، لكن الانفكتيف stage of the female Anopheles mosquito is the gametocytes. يبقى احنا غيرنا دي sporozoites وخليناها gametocytes عشان ده بيقول لي correct the underlined words. الجزئية التالية بيقول لي the formation of the gametes takes place by meiosis division in drone. طبعا الدرون ده هابلويد والهابلويد ما يقدرش يعمل مايوزس، فهنا هنغير مايوزس وتبقى مايتوزس ديفيجن. طبعا الفرق بين المايوزس ديفيجن والمايتوزس ديفيجن ان المايتوزس ديفيجن بيديني 2 cells similar to the mother cell. يعني لو المذر سيل هابلويد هيديني 2 هابلويد، لو المذر سيل ديبلويد هيدينا 2 ديبلويد.
لكن طبعا الميوتيك ديفيجن ده ديفيجن بيعمل reduce the number of chromosomes to the half number، بيقسم لي النمبر اوف كروموسومز لما تبقى 2n تعمل ميوتيك ديفيجن عشان تديني 4 haploid nuclei each of them contain the half number of chromosomes. نشوف جزئية كمان هنا برضو بيقول لي correct the underlined words. بيقول لي during the cellular immunity the activated B cells secrete the cytokines as a interleukin. طبعا الاكتيفيتد مش بي سيلز هي اللي بتطلع السيتوكاين، السيتوكاين زي الانترليوكين بيطلع من التي هيلبر سيلز، وبالتالي هنغير البي سيلز ونخليها هيلبر تي سيلز. دي لما بتلاقي في انتيجين بريزنتنج سيلز بتقدم لي انتيجين على الام اتش سي، يبقى هنا ده بيعمل ستيميوليشن للتي هيلبر سيلز تو بروديوس انترليوكين اند بروديوس سيتوكاين عشان تعمل ستيميوليشن للبي سيلز والاذر تي سيلز، وتعمل لي اكتيفيشن لتي هيلبر سيلز كمان عشان تبقى اكتيف تي سيلز. والكلام ده ما بيحصلش غير في الاكوايرد اميونيتي، وبيحصل في البرايمري اميون ريسبونس. هنا بتبدا التي سيلز او التي هيلبر سيلز بعد ما البي سيلز تتعرف على الميكرو، في نفس الوقت التي هيلبر سيلز بيحصل لها اكتيفيشن او ستيميوليشن during the presenting the antigen on antigen presenting cells on the MHC. لما الانتيجين بريزنتنج سيلز بتقدم الانتيجين على الام اتش سي بتاعها، ده بيعمل ستيميوليشن للتي هيلبر سيلز. طبعا التي هيلبر سيلز اساس الاكوايرد اميونيتي سواء الانتي بودي اميونيتي او السيلولار اميونيتي. اصدقائي واعزائي هنطلع فاصل قصير وبعدين نرجع تاني مع حضراتكم. شكرا. اهلا بحضراتكم مره تانية. هنرجع لاسئله الريفيجن بتاعتنا كمان. احنا مستمرين مع بعض كمان يعني ساعه تقريبا كمان. هنحاول نغطي اكبر قدر من الاسئله. هنعمل ستريس كده شويه في اخر الحلقه على الدي ان اي شويه، لان الدي ان اي مش بياخد حقه الحقيقه في المذاكره. هنبدأ بقى نشوف باقي الأسئلة بتاعتنا. السؤال اللي معانا دلوقتي بيقول لك write the site and the function of each of the following، وبعدين بيقول لي أكروسوم. طبعا مفيش حد ما يعرفش السايت اوف أكروسوم at the head of the sperm، ومحدش ما يعرفش الفانكشن بتاع الأكروسوم إن هو secrete the hyaluronic enzyme which dissolves the hyaluronic acid to remove the coat around the ovum. يبقى as a site دي جزئية اللي هو in the head of the sperm، لكن as a function ده بيعمل secretion of the hyaluronase enzyme or hyaluronic enzyme. Hyaluronic enzyme that dissolves the part of the ovum membrane to facilitate its penetration process. يبقى هنا الأكروسوم ده مهم في السبرم، وطبعا علشان كده احنا بيبقى محتاجين great number of sperms about more than 200 million sperms to facilitate the formation of great amount of or sufficient amount of hyaluronic enzyme to dissolve the hyaluronic acid which adhere the coat around the ovum to facilitate its penetration by the sperm. طبعا الاكشن بتاع الاكروسوم هنا او الهيالورونيز انزيم at the first third part of the fallopian tube where fertilization takes place. نشوف الجزئيه اللي بعد كده. بقول لي the corpus luteum، عايز site and function of corpus luteum. السايت اوف corpus luteum inside the female ovary. طبعا الفانكشن بتاعه ان هو secrete progesterone hormone which increase the thickness of the endometrium and also secrete female sex hormone. طبعا الفيميل sex hormone دون اللي هو اللي هو البروجستيرون هرمون. طبعا production of mature ova دي الفانكشن بتاع الاوفري، لان الاوفري هو اللي بيعمل جرافيوم فوليكل وبيعمل كوربس ليوتيوم. السؤال اللي بعده بيقول لي برضو عايز site and function of the amniotic fluid. طبعا الامنيوتيك فلويد ده الفلويد that surround the embryo for protect the embryo against shocks and dryness. يبقى السايت بتاع الامنيوتيك فلويد it is the fluid of the inner membrane that surround the embryo اللي بنقول عليه amnio. function طبعا it protects the embryo against shocks and dryness. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي write the site and function of each of the following. دي anticodon. طبعا الانتيكودون معروف ان ده on the tRNA
وده هو كان ايه؟ كان 3 successive nucleotides paired with the codon on the messenger RNA during the protein sense. طيب يبقى السايت بتاعته ايه؟ ده تي ار ان ايه. نفتكر ان التي ار ان ايه ده بيعمل transferring the amino acids to the ribosome during protein sense. ونفتكر ان هو عنده two main sites. The first site is a CCA at the 3' end which is called the attachment site of amino acids. المكان اللي بيمسك منه الامينو اسيدز هو السي سي اي at the 3' end. لكن كمان الانتي كودون ده السكند سايت on the tRNA which consists of 3 codons that paired with the, أو 3 nucleotides paired with the codon on the messenger RNA during protein sense. اي تي ار ان ايه هنلاقي ليه نفس السايت اللي هو السي سي اي at the 3' end، لكن طبعا الانتي كودون differ according the codon of the amino acid. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي write the height and the function of each of the following، وبيقول لي ligaments. الليجامنتس ديت السايت بتاعها as the tips of the fixed and link the bones with each other. يبقى ده as the tips of the bones بيعمل fixing the and link the bones with each other. بيربط بون مع بون يبقى ده ligament. مصل مع بون يبقى tendon. function طبعا بتاعت ligament determines the movement of the joint in a different direction. Its strong durability with the presence of the degree of elasticity to allow the little increase of its length. That in order not to be cut during the exposure of the joint to external pressure. مهم أوي أوي الليجامنت دون بيربط بون مع بون، بيخلي الجوينت دوت يقدر يتحرك له موفمنت أو بيعمل كنترولنج للموفمنت اوف ذا جوينتس. وطبعا عنده سترونج ديورابيليتي يعني بيقدر يتحمل جامد البريشر. السؤال اللي بعده برضه write the site and the function. ligaments طبعا الليجامنتس كان لسه قلنا عليها، لكن السؤال اللي بعده بيقول لي most of the study concerning the discovery of the true genetic material uses virus and bacteria. Explain one of these experiments where the virus and the bacteria were used to prove the genetic material is the DNA not protein. طبعا احنا استخدمنا الفيروس واستخدمنا البكتيريا. استخدمنا الفيروس اللي اسمه بكتيريوفاج، والبكتيريوفاج عنده جينيتك ماتيريال DNA. label the DNA of the virus with the radioactive phosphorus and the protein of the virus with the radioactive sulfur. Allow the vag or the virus to infect the bacterium cell. The observation, the radioactive phosphorus entered inside the cell, but less than 3% of the radioactive sulfur entered inside the bacterium cell. الاكسبيرمنت دي كان عملها هيرشي اند تشيس، وهيرشي اند تشيس كانوا يعرفوا ان الفيروس اللي اسمه بكتيريوفاج ده هو بيعمل انفكشن للايكولاي بكتيريا. after 32 minutes rupture of the bacterium cell takes place and complete 100 virus takes place released from the bacteria. طب يبقى احنا نقدر نستفاد بالحكايه دي ان احنا نعمل ليبل the virus genetic material اللي هو ال DNA with the أو the virus DNA with the radioactive phosphorus والvirus protein with the radioactive sulfur. وبعدين هنا allow the virus to infect the bacterium cell. هنشوف مين اللي هيدخل جوه السيل. اللي هيدخل جوه السيل ده هو الجيناتيك ماتيريال. لقينا ان most of the radioactive phosphorus يعني ال DNA ده هو اللي get inside the cell, but less than 3% of the radioactive sulfur get inside the cell. ده كان evidence to prove that the DNA is a genetic material. نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده طبعا ده الرسم بتاع البكتيريوفاج والهيرشي اند تشيس اكسبيرمنتس كلنا نعرفها وبنعرف نرسمها. السؤال اللي بعده بيقول لي what are the functions of each of the following. the muscle. المسلز مهمة أوي إن أنا أعرف الفانكشن بتاعتها. movement, transportation from place to another, movement of the blood inside the body، وبعدين maintain the body position.
المسلز بتاعت جسمنا، بتخلينا نتحرك من مكان لمكان، بتحرك لنا البلاد جوه البلاد فيسلز، وهي المين بادي بوزيشن. بيقول لي برضو عايز الفانكشن اوف ذا vertebral column. طبعا الفيرتبرال كولوم دون act as a main support of the body. دي نمبر 1. نمبر 2 it protects the spinal cord، بيحمي السباينال كورد. نمبر 3 help in the movement of the head and the upper body parts. يبقى نفتكر ان الفيرتبرال كولوم ده ليه 3 functions. الاولى ان هو المين support of the body، الثانيه protects the spinal cord، الثالثه help the movement of the head and the upper part of the body. السؤال اللي بعده بيقول لي ثايروكسين هرمون. مهم قوي قوي ان احنا نعرف الفور فانكشنز اوف ثايروكسين هرمون. Number 1 stimulates the physical and mental growth and its development. Number 2 it affects the basal metabolic rate. Number 3 it increases the absorption of carbohydrates from the intestine. Number 4 protects the healthy of skin and hair. مهم قوي قوي ان الثايروكسين ده بيحافظ لي او بيعمل ستيميوليشن للفيزيكال والمينيتال جروس. عشان كده لو حصل ديفيشنسي يعمل كريتينيزم ان تشيلدرن، افكت ذا بيزال ميتابوليك ريت، وبيعمل انكريز ذا ابزوربشن اوف كاربوهيدراتس فروم ذا انتستين، وبروتكت ذا هيلثي اوف سكين اند هير. عشان كده بيحصل دراينس اوف ذا سكين اند فولن هير ان ذا ميكسوديما which is a deficiency of thyroxine in adult. السؤال اللي بعده بيقول لي واتس مينت باي ماسل باندل. ايه الماسل باندل دي؟ الماسل باندل دي a group of muscle fiber. الماسل فايبرز ديت تبقى surrounded by connective tissue called perimetrium. يبقى اخر بالي ان الباندل دي مجموعه من الماسل فايبرز حواليها connective tissue اسمه perimetrium. هنا بيقول لي واتس مينت باي جاميت بانكس. مهم قوي قوي اخر جزء في الشابتر 3 في reproduction. Banks store animal gametes as a cattle and horses to keep them available for reproduction till the time of need. That preserved in a frozen or in a liquid nitrogen in negative 120 for up to 20 years. البنك جاميتس بتشيل التيشو. احنا اي ليفنج تيشو نقدر نعمل لها بريسيرفنج ان ذا ليكويد نيتروجين ات 120 اندر 0 او ماينس 120. لكن كمان الجاميت بانكس دي بيقدر يعمل لي افورت كمان زياده، ان هو يقدر يعمل لي separation of the X chromosome and Y chromosome that for the sex determination. يعني اقدر اعمل controlling the sex of the animals that produced as a result of the fertilization by the sperms from the gamete banks. يعني انا عايز اعمل مزرعه فيها ميت كتيره، فيها ميلز كتيره، يبقى انا عايز اروح اجيب السبرمز with the chromosome Y. لكن لو انا عايز اعمل فيميلز واعمل ميلك واعمل برودكشن اوف نيو individuals، يبقى انا عايز فيميلز كتيره. يبقى هنا في الحاله دي بنجيب الكروموسوم X. البنك هنا بيقدر by the centrifugation or by means of separation between the X and Y chromosomes that can control the sex of the offspring or the sex determination in the animals. السؤال اللي بعده كان بيقول لي برضو what's meant by releasing factor. طبعا releasing factor the special protein located on the stop codon on the messenger RNA causing termination of the protein sense. بيفضل الريبوسوم بيعمل passing through the mRNA during the elongation of the polypeptide chain. لما بيحصل كده بيفضل ماشي الريبوسوم on the messenger RNA لغايه ما يقابل الستوب كودون. والستوب كودون ده واحد من ثلاثه، يا اما يو جي اي، يا اما يو جي يا اما يو اي جي، يو جي اي، يا اما يو اي اي. دول الناس بنقول عليهم ستوب كودون. على ستوب كودون هنا بيحصل ان بيجي بروتين اسمه ريليزنج فاكتور. ريليزنج فاكتور بيعمل separation of the small ribosomal subunit and the large ribosomal subunit and spread the polypeptide chain in the cytoplasm. علشان كده ان الريليزنج فاكتور هو اللي بيعمل termination of the protein cells. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what's meant by
bacterial transformation. يعني بكتيريا بتتحول من ايه لايه. A phenomena in which some of the genetic material from the heated virulent bacteria had entered to the non-virulent one, transforming them to the virulent form. باختصار البكتيريا كان عندي البكتيريا اللي بتعمل لنا نيمونيا ديزيز. تو تايبس اوف بكتيريا. في بكتيريا الناس بتقول عليها virulent بكتيريا، وفي بكتيريا اسمها non virulent بكتيريا. non virulent bacteria causing pneumonia disease but not leads to death. But the virulent bacteria causing pneumonia disease and leads to death. When some rats injected by living R bacteria or non-virulent bacteria mixed with the killed virulent bacteria S by boiling، جبت الفيرولنت بكتيريا اللي بتعمل disease وليتس تو ديس، غليتها قتلتها بالبويلنج، وحطيت معاها living R بكتيريا وعملت انجكشن للراتس، لقينا ان some rats die and containing living S بكتيريا. طب والاس بكتيريا دي جت منين؟ الاس بكتيريا دي جت لما حصل بكتيريا ترانسفورميشن، يعني some of the R bacteria transforming into living S bacteria by using the genetic material of the S bacteria. ده بنسميه بكتيريال ترانسفورميشن. اللي بعد كده عملنا isolation of the genetic material، وبعد كده عملت treatment the isolated material by the deoxyribonuclease enzyme during the crucial experiment to prove that the DNA is a genetic material. شوف السؤال اللي بعده، بيقول لي برضه what's meant by recombinant DNA. ايه recombinant DNA ده؟ يعني introducing the gene of a living organism to the genome of another one. يبقى it is the introduction of the DNA from one organism into cells of another. استعملنا recombinant DNA لما جبنا الجين of insulin of the human being وعملت له carrying on a plasmid and introduce a plasmid which carries the gene of the insulin into a bacterium cell. الجينوم اوف ذا بروكاريوتس قلنا ان most of them codon، يبقى برضو الجين ده هيحصل له ترانسليشن وهيديني انسولين، وده اللي بنقول عليه the production of human insulin by using the microorganisms. نفس الميكانيزم اقدر اعمله لو انا جبت الجين of hemoglobin carried on plasmid and introduce the plasmid which carries the hemoglobin gene into bacterium cells. The bacteria can produce hemoglobin. بنفس الميكانيزم نقدر نعمل production of the interferon. برضو الانترفيرون جين carried on a plasmid and introduce the plasmid in the bacterium cell and the bacteria produce sufficient amount of interferon which help in during the treatment of the viral disease and treatment of the cancer disease. نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول له draw a fully labeled diagram only the structure of the messenger RNA. نخلي بالنا ان الماسنجر دون انا عندي 5 برايم اند، وده بنقول على الريبوسومال بايندنج سايت، وبعدين ستارت كودون اي يو جي، وبعدين نمشي شويه نلاقي فيه ستوب كودون يو جي اي اهو، وبعدين بولي ادينين تيل، وما ننساش ان فيه 3 برايم اند في الاخر. يبقى بيبدا ب 5 برايم عند البايندنج سايت اوف ريبوسوم، وبينتهي ب 3 برايم ده اخر البولي ادينين تيل. هنا في سؤال بيقول لي واتس meant by non-histone protein. طبعا احنا قلنا ان النون هيستون بروتين ده هيتروجينيوس نيوكلير بروتين، وده structural عشان keep the special organization، وريجولاتوري عشان determine the codon parts of the DNA. بيسألني برضو على الدي ان اي لايجيز انزيم. طبعا اللايجيز انزيم ده انزيم مهم during the replication of DNA. انزيم بيعمل joining short pieces together by the DNA ligase move as the opposite direction of helicase enzyme and the DNA polymerase enzyme. نفتكر حضراتكم ان during the DNA replication or duplication of DNA that needs the presence of 3 enzymes. First enzyme بنقول عليه helicase enzyme. The helicase enzyme break down the hydrogen bonds between the nitrogen spaces to separate the 2 strands of DNA to allow each of them to act as a template to form the other one. يبقى أنا فصلت ال 2 strands لما قصيت الهيدروجين بونز اللي بين النيتروجين spaces. يجي بعد كده ال DNA polymerase enzyme follow the helicase enzyme by adding a nucleotide to the 3 end.
form one of the two strands of the DNA, but the short pieces are added as the opposite direction. So the ligase enzyme joins the short pieces to form the other strand of DNA. يبقى علشان اعمل دوبليكيشن لدي ان ايه انا محتاج هيليكيز يقص لي الهيدروجين بونز اللي بين نيتروجين سبيسز، محتاج بوليمريز يعمل لي ستريند من الاثنين واد نيوكليوتايد تو ذا اذر ستريند، لانه اكت از دايركشن فروم 5 برايم تو 3 برايم but not act as a direction from 3 برايم to 5 برايم. يبقى الاتجاه الثاني او الشريط الثاني محتاج لايجيز انزيم برضه يجي يتحرك من ال 5 برايم to 3 برايم which is the opposite direction of each of the helicase and the DNA polymerase enzyme. هنا what's meant by برضو the initiation codon. طبعا initiation يعني ده بتاع البداية، يعني ال AUG يعني ميثاينين امينو اسيد، يبقى هنا the start codon AUG on the messenger RNA which represent methionine amino acid. ده اللي الناس بتقول عليه start codon or initiation codon. السؤال اللي بعده برضو what's meant by spontaneous mutation. طبعا spontaneous mutation the mutation takes place by the action of the environmental factors. يبقى دي without any interference of the human being or takes place by the environmental factors. السؤال اللي بعده بيقول له what's meant by bacterial transformation. طبعا لسه احنا قايلين ان البكتيريال transformation the phenomena in which some of the genetic material from heated virulent bacteria are entered in non-virulent ones, transforming them to the virulent form. برضو هنا الانتي كودون قلنا انها 3 successive nucleotides on tRNA paired with the codon on the mRNA during protein synthesis. الجيناتيك كود ده triple successive nucleotides on the mRNA represent a certain amino acids. كل 3 successive nucleotides ديت represent amino acid، عشان كده كنا بنقول ان genetic codon is triple genetic codon. السؤال اللي بعده برضو what's meant by وبعدين بيقول لي pyrimidine nitrogen spaces. طبعا pyrimidine nitrogen species دي group of nitrogen species has single ring at the thymine and cytosine. نفتكر ان اي دي ان اي نيوكليوتايد كانت consists of pentose sugar called deoxyribose, nitrogen space joined with the carbon atom number 1 phosphate group at the carbon atom number 5. نفتكر النيتروجين species divided into two types: purine nitrogen species which is the double rings as the adenine and the guanine, pyrimidine nitrogen species single ring as the thymine and cytosine. يبقى ناخد بالي دايما بيجي يسألني يقول لي مثلا ايه purine nitrogen species paired with the complementary nucleotide by 3 hydrogen bonds. وانا اخد بالي في الاول لما يقول لي purine يبقى ده التو رينجز يبقى A او G، لكن لما يجي يقول لي paired with the complementary nucleotide by 3 hydrogen bonds ال A ده paired with the T by double hydrogen bonds، يبقى استبعدت ال A، يبقى ما عنديش غير الجوانين، وعشان اتاكد هعرف ان الجوانين دي paired with the cytosine by triple hydrogen bonds. علشان كده ناخد بالنا من الاسئله اللي بتسالني على بيريميدين ولا بيورين نيتروجين سبيسز. البيورين A او G، والاي ده paired with double hydrogen bonds with the thymine، لكن الجوانين paired with the triple hydrogen bonds with the cytosine. لكن كمان لما يسالني على single رينجد نيتروجين سبيسز يعني بيريميدين يبقى التي والسي. التي paired with the A by double hydrogen bonds والسي paired with the G by triple hydrogen bonds. السؤال اللي بعده ده ماتش كويستشن، وبعدين بيقول لي انترفيرون وبعدين نيوكليوسوم وبلازميد ورايبوسوم. طبعا هنا الماتش كويستشن ده بيبقى سؤال بيجمع لي بس شويه حاجات مهمه. انترفيرون بروتين انترفير ذا ريبليكيشن اوف ذا فيروس. ليه؟ عشان ده بروتين بيعمل protect the neighboring cells against the infection of the virus and inhibit the virus genetic material to duplicate. Nucleosome DNA molecule wound around a group of histones or clusters of histone. Plasmid very small circular DNA in prokaryotes. Ribosome
the site for building up protein. طبعا ده المكان اللي هو اصلا بيبني لي البروتين. الريبوسوم بيعمل حاجه اسمها translation process، يعني translate the codons on the messenger RNA into amino acids and joining the amino acids together to form a polypeptide chain. أصدقائي هنخرج فاصل قصير ونرجع تاني مع بعض نكمل أسئلة الريفيجن بتاعنا إن شاء الله. اهلا بحضراتكم مره تانية. هنرجع نكمل الريفيجن بتاعنا في البيولوجي. احنا الحقيقه هنعمل ستريس في الوقت القصير اللي باقي من الحلقه على الدي ان ايه شويه، لان يمكن الدي ان ايه من الاجزاء اللي مش بتاخد حقه يعني بشكل كافي في الريفيجنات يعني. السؤال اللي معانا دلوقتي بيقول لي give scientific term for each of the following. A strain of bacteria causing pneumonia to mice and doesn't kill them. يبقى دي بتعمل ديمونيا ونوت كيلد دي مايس، يبقى على طول نعرف ان دي نقول عليها نون فاريولنت بكتيريا. تقول لي ممكن اكتبها ار بكتيريا، اكتبها ار بكتيريا، بس في الكتاب احنا قايلين عليها نون فاريولنت بكتيريا. السؤال اللي بعده بيقول لي small circular DNA molecule found in some bacteria cell. طالما small circular DNA يبقى ده على طول بلازميد دونه موجود عند البكتيريا اللي هي البروكاريوتس. بلازميد طبعا. السؤال اللي بعده living organism have circular DNA. ده ما بيسألش على السمول سيركولار دي ان ايه نفسه، ده بيسأل على الليفنج اورجانيزم اللي عنده السيركولار دي ان ايه، يبقى على طول دول بيو بروكاريوتس. السؤال اللي بعده بيقول it is a sudden change in the nature of the hereditary factors that leads to change a certain trait in living organism. طبعا دي ميوتيشن من غير اي كلام، لازم هي الميوتيشن sudden change in the nature of the hereditary factors. برضو اللي بعده بيقول له a kind of mutation occurred due to the effect of the environmental factors around the living organism. طالما ده عايز نوع من الميوتيشن وباي ذا environmental factor يبقى على طول دي بنقول عليها spontaneous mutation، لكن لو باي ذا human being قلنا نسميها induced mutation. The building unit of nucleic acids، ما حددش النيوكليك اسيد مين، يبقى على طول نيوكليتايد. يبقى النيوكليتايد هي ال building unit of nucleic acid. لو قال building unit of DNA يبقى دي oxyribonucleotide. building unit of RNA يبقى ribonucleotide. السؤال ده ماتش كويشن، بس الهدف منه ان هو يقول لك الايفورتس بتاعت الساينتستس اللي اشتغلوا معانا في الدي ان ايه. هيرشي اند تشيس، واتسون اند كريك، جريفث، افري، فرانكلين. نمشي مع بعضنا كده نشوف كل واحد عمل ايه. طبعا هيرشي اند تشيس عمل ايه؟ هيرشي اند تشيس provide that the DNA or proved that the DNA is the genetic material of the bacteriophage. ده لما عمل ليبل للبكتيريوفاج DNA with the radioactive phosphorus and the bacteriophage protein with the radioactive sulfur. Watson and Crick دول gave the most acceptable model of the DNA. دول اللي ادوني ال most acceptable model of DNA. يبقى 2 مع ايه. وبعدين يجي جريفث describes the bacterial transformation، هو اللي شرح لنا حكايه الار بكتيريا اللي بتتحول لليفنج اس بكتيريا by using the genetic material of اس بكتيريا. افري على طول isolates the genetic material of the virulent bacteria. وبعدين فرانكلين عملت لي حاجه اسمها describe the structure of DNA by using X-ray diffraction. مهمين أوي أوي الساينتستس دول أو الساينتفك ايفورتس دول مهمين. هنا بيقول لي compare between the releasing factor and the recognition site. طبعا ال releasing factor the special protein on the stop codon on the messenger RNA causing termination of the protein sense. لكن ال recognition site is a specific sequence of 4 to 7 nucleotides where the restriction enzyme snaps DNA at or near the sites دي بنسميها recognition sites with the two inclined sticky ends. مهم أوي إني أنا بستعمل ال restriction endonuclease enzyme في الجينيتك engineering. دايما لما باجي أعمل treatment the plasmid antigen with the same restriction endonuclease enzyme
to get the same inclined stick ends. يبقى انا عايز اقص البلازميد والجين بنفس الانكلايند ستيك ends، يبقى اجيب السيم ريستريكشن انزيم وبعد كده اعمل لهم joining by DNA ligase enzyme عشان يعمل joining the plasmid on the gene on plasmid. ليه؟ to get a plasmid carry gene. اعمل treatment the wall of the bacterium cell with a certain treatment to facilitate the passage of the plasmid which containing the gene. وبعد كده اما اعمل introducing البلازميد كاري جين ده انا عملت recombinant DNA، هخلي البكتيريوم سيل هنا تبدا يحصل لها تعمل ديفيجن علشان تقدر يا اما هعمل كلوننج DNA يعني اسيبها تعمل ديفيجن واعمل بريك داون ذا وول واعمل سنتريفيوجيشن ويوزنج بعد كده ريستريكشن انزيم عشان اعمل سيباريشن للجين اون بلازميدز، يبقى انا بعمل كده كلوننج. لكن انا ممكن اسيب الجين مع البلازميد جوه البكتيريا والبكتيريا تعمل لي البروتين corresponding protein of the gene، وهنا انا بعمل recombinant DNA. السؤال اللي بعده بيقول لي compare between helicase enzyme and polymerase enzyme. طبعا الهيليكيز enzyme ده enzyme بيعمل separate the two strands of DNA by breaking down the hydrogen bonds between the nitrogenous bases during the duplication of DNA. البوليمريز انزيم ده انزيم فولو الهيليكيز انزيم زي ما قلنا من شويه add nucleotides one by one in the direction of 5 to 3 prime end of the new strand during the duplication of DNA. الهيليكيز انزيم ده move as a direction from 3 prime to 5 prime one by one on the two strands to form and forms 5 prime to 3 prime to the other one. البوليمريز انزيم او الدي ان اي بوليمريز انزيم work only in the direction from 5 prime to 3 prime on the new strand while the other new strand is made in the form of short pieces. نفتكر ان البوليمريز انزيم عدى علينا دي ان اي بوليمريز وعدى علينا ار ان اي بوليمريز. الدي ان اي بوليمريز ده كنا بنستخدمه في الدوبليكيشن او ريبليكيشن اوف دي ان اي، لكن الار ان اي بوليمريز ده بنستخدمه في الترانسكريبشن، يعني احول certain parts of single strand of DNA اسمه chromator to the single strand of mRNA. لكن طبعا الدي ان اي بوليمريز انزيم ده بيشتغل في الدوبليكيشن او ريبليكيشن اوف دي ان اي، الار ان اي بوليمريز بيشتغل في الترانسكريبشن. شوف السؤال اللي بعده بيقول structural protein and regulatory protein. نخلي بالنا ان الاستراكشر بروتين ده building material in the living organism، يعني ده بيبني حاجات عشان كده اسمه structural protein. لكن الريجولاتوري بروتين ده عنده various process بيعمل لها regulation as of the and some of the activities of the living organisms. يبقى ده بيعمل regulation of vital activities لكن ده بيعمل act as a building material. الستراكشر بروتين زي الاكتين and the myosin that found in the muscle of and the other contractile system. الكولاجين ده بيعمل connective tissue زي الكونكتيف ligaments، والكيراتين زي form protective converting tissue. لكن الريجولاتوري بروتين as an enzyme وده regulates the chemical reaction. Antibodies that provide the body with the immunity against the infection. The hormones which help the organism to respond to the changes. والبلاد بروتين زي الفايبرينوجين والالبومين والجلوبين دي بروتين موجوده في البلاد ودي بنقول عليها ريجولاتوري بروتين. فدي كومباريزون بين structural بروتين اند ريجولاتوري بروتين. السؤال اللي بعده بيقول لي compare between DNA and RNA. طبعا دي كومباريزون كبيره جدا لكن مش هتيجي الا لما يقول لك مثلا in terms of كذا، يعني اعمل كومباريزون من حيث نقطه كذا او نقطه كذا، مش كل الكومباريزون دي طبعا. لكن احنا طبعا بنقولها كلها ويسأل زي ما يسأل بقى. هنا بيقول لي the sugar of RNA is the ribose sugar with the OH group at the carbon atom number 2. لكن هنا عندي الدي ان اي deoxy ribose sugar with the oxygen atom at the carbon atom number 2. يبقى هنا في عند الدي ان اي الشوجر بتاعها اسمه دي اوكسي رايبوز يعني ناقص اكسجين اتوم، لكن في الار ان اي عندها اكسجين اتوم. طبعا الار ان اي ده سنجل ستريند لكن الدي ان اي ده دايما بيبقى دبل ستريند. نيتروجين سبيسز في الار ان اي ادينين وسيتوسين وجوانين ويوراسيل، لكن بدل اليوراسيل في الدي ان اي في ثايمين.
الار ان اي 3 تايبس: ماسنجر ار ان اي، ترانسفير ار ان اي، رايبوسومال ار ان اي. لكن هنا الدي ان اي ده هو الجينيتيك ماتيريال، ممكن تقسمه لبروكاريوتس وايوكاريوتس، لكن هو دي ان اي برضه. هنا كان بي ريجنريتد اند ديسترويد الار ان اي، لكن الدي ان اي ده يوجوالي كونستنت. الفانكشن بتاع الار ان اي participate in protein sense، لكن الدي ان اي carries the genetic information. الار ان اي always present in the cytoplasm، لكن هنا inside the nucleus. هنا ده not affected، الار ان اي not affected by the deoxyribonuclease enzyme، لكن الدي ان اي affected by the deoxyribonuclease enzyme. السؤال اللي عندنا دون بيكلمنا عن ال mRNA as a function and the important sites of the mRNA. طبعا function it transcribed from the selected portion of one strand of the DNA template، طبعا by RNA polymerase. Important sites طبعا the binding site of ribosome as a 5' end. The first codon AUG the initiation code of the methionine amino acid. Stop codons as the yoga, UAG, UAA that act as a stop codon where the presence of a releasing factor, which is a certain proteins causing termination of protein sense. The polyadenine tail over 200 adenine nitrogenous bases. طبعا الادينين tail ده protects the mRNA against the action of the enzymes in cytoplasm. مهم قوي ان يبقى فيه polyadenine tail over 200 nitrogenous bases of adenine jointed with the ribose sugar، عشان كده ساعات نقول عليه ادينوسين تيل وساعات نقول عليها ادينين تيل. نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده جاي بيسألني على ال tRNA. tRNA that transcribed from the genes arranged in a clusters of 7 to 8 genes on DNA. طبعا ال important sites binding site of amino acids or attachment site of the amino acids as the CCA at the 3' end اللي قدامي ده، والسايت التاني الانتيكودون which is the 3 successive nucleotides on the tRNA paired with the codon on the mRNA during protein sense. السؤال اللي جاي بيسألني على ال rRNA. ال rRNA دون transcribed from the 600 copies of genes on DNA to produce 4 different kinds of rRNA. Important site of ribosomes: small ribosomal subunits, large ribosomal subunit which containing 2 sites. P means peptide, A means amino ethyl. لكن ما ننساش ان الريبوسوم كمان عنده 70 types of polypeptide chains form the protein which is called the peptide transferase enzyme. During the protein sense, the peptide transferase enzyme joining the 2 amino acids together by peptide bond and allow the tRNA or each tRNA carry all the amino acids are translated during the protein sense. يبقى بيبدأ فيه tRNA و tRNA كل واحد شايل امينو اسيد. هنا بيحصل peptide transfer reaction by the peptide transferase enzyme between the 2 successive amino acids to allow the second tRNA become carry the first and the second amino acids, where the first tRNA become empty, leaving searching for another methionine amino acid that act as the termination of the protein sense. At the formation of protein sense or the elongation of polypeptide chain. هنا بيقول لي correct the underlined words. During protein sense, arginine is the first amino acid in the polypeptide chain. طبعا ما يبقاش arginine، تبقى methionine amino acid is the first amino acid on the polypeptide chain because the first codon on the messenger RNA is the AUG, which is the codon of the methionine amino acid. Nucleosomes are formed by coiling of the RNA around the clusters of histone. طبعا النيوكليوسوم ده مش RNA، ده DNA wound around the clusters of none of the histone. السؤال اللي بعده بيقول لي all genes and all DNA in any body cell is called regulatory protein. طبعا كل ال DNA والجين inside the cell اسمها genome مش اسمها regulatory protein، يبقى ده الديفينيشن بتاع الجينوم.
السؤال اللي بعده بيقول لي the codon on the mRNA which terminate protein sense is the initiation code. طبعا الترمينيشن يبقى لازم يبقى ستوب كودون مش initiation code. والستوب كودون نفكر حضراتكم انها UGA ويو اي جي ويو اي. السؤال اللي بعده a chemical bond between the nitrogenous bases and the carbon atom of the deoxyribose sugar is the double hydrogen bond. طبعا الكيميكال بوند اللي بتربط النيتروجين سبيسز مع بعضها بتبقى كوفالنت بوند، اللي بتربط النيتروجين سبيس مع الشوجر. اي حاجه متوصله بالشوجر تبقى كوفالنت بوند، لكن نيتروجين سبيس مع نيتروجين سبيس تبقى هيدروجين بوند. السؤال اللي بعده بيقول لي the phenomena in which some of the genetic material from heated virulent bacteria had entered to non-virulent one, transforming them to virulent form is the DNA hybridization. طبعا ده ملوش علاقة بالدي hybridization، لكن ده فينومينا لسه قايلينها اسمها bacterial transformation. يعني بحول البكتيريا R بكتيريا ل S بكتيريا by using the genetic material of S bacteria. The genome of the salamander equal 10 times the human genome. طبعا كل الناس عارفة انها 30 times of the human genome، فهنغير ال 10 times تبقى 30 times عند السلامندر، وقلنا ان ده معناه ان السلامندر عنده great amount of the DNA is non-codon. ونفتكر ان النون كودن ده ليه تو فانكشنز، كانت الاولى keep the structure of the chromosome والثانيه determine the codon parts of DNA. لكن الكودون parts of DNA ده كان responsible for the formation of the RNA or protein cells. This next question برضو بقول لك correct the underlined words. The enzyme which form a strand of DNA from mRNA template is the helicase enzyme. طبعا الانزيم اللي فورم DNA من mRNA يبقى على طول ده انزيم اسمه reverse transcriptase enzyme. والreverse transcriptase enzyme ده بيطلع من الانزيمز او secreted from the enzymes which containing RNA genome. يبقى الانزيم الفيروس اللي عندها RNA genome دي هي اللي عندها reverse transcriptase enzyme عشان تعمل reverse transcription، والريفيرس ترانسكريبشن يتحول الام ار ان اي او الار ان اي بتاعها لدي ان اي. السؤال اللي بعده بيقول له what would happen in each of the following cases. The disappearance of DNA ligase enzyme from the somatic cells of the adult. لو مفيش لايجيز انزيم يعني مفيش لايجيزس، يعني مش هيحصل ريبيرنج للدامج بارتس اوف دي ان اي. يبقى DNA ligase enzyme هي اصلا بتعمل repair the DNA and remove the damaged area of DNA. When disappearing of DNA ligases from the somatic cells of an adult that causes the dangerous change in the cell protein because the DNA molecule are damaged so that it change its information contents. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي what would happen in each of the following. treatment of the growing tip of the plant with the mustard gas. احنا قلنا ان ده هيعمل polyploidy، يعني التريتمنت سيلز او التريتد سيلز دي هيحصل لها death and underneath the dead cells هيبقى عندنا some polyploidy cells. برضو what would happen in each of the following. The active materials that responsible for the bacterial transformation treated by the deoxyribonuclease enzyme. طبعا هنا the bacterial transformation stop because the deoxyribonuclease enzyme causes complete hydrolysis of DNA but not affect the protein or RNA. علشان كده مش هيحصل bacterial transformation after the treatment of the isolated material by the deoxyribonuclease enzyme. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي what would happen in each of the following cases. Transplantation of ruby-eyed genes from the strand of the fruit fly into the cells destined to become reproductive organs of the embryo of the brown eye strain. يعني البكتيريا دي كان الدروسوفيلا فلاي دي كان عندها براون ايز، وبعدين نقلنا لها الجين بتاع الروبي ايز وحطيناه في سيلز. السيلز دي هتبقى ريبرودكتيف اورجانز. ايه اللي يجرى؟ في الحاله دي هتلاقي ان الامبريو
where transplanted the gene grow with the ruby eye instead of brown. احنا شلنا الجين بتاع البراون وحطينا مكان الجين بتاع الروبي، فالدروسوفيلا فلاي طلعت بروبي اي جين، وده طبعا inherited علشان دي get inside the tissue that form the reproductive organs. What would happen in each of the following cases? A mixture of DNA from different species of living organisms is heated to 100 Celsius then allowed to cool. لو سخنا ال DNA لغاية 100 سيليزيوس وبعدين بردناه، اللي يجرى هنلاقي some hybrid DNA or hybridization of DNA takes place. If the DNA is heated to 100 Celsius, the hydrogen bonds between the nitrogenous bases will be broken, and the two strands of the double helix separate to produce single-stranded DNA. When the temperature is lowered or decreased, the unsuitable single strands of DNA tend to become double helix by the sticking each of them itself to the other single strand to form the hybrid double helix. نفتكر ان الفكره بتاعت الدي ان اي هايبردايزيشن ان انا بعمل انكريز the temperature of DNA to 100 Celsius that leads to break down the hydrogen bonds between the nitrogenous bases and separates the two strands of the DNA away from each other. After cooling, the two strands tend to be recombined again to form the double strand. But if you put the two strands of two different sources of DNA and increase the temperature to 100 Celsius after cooling, we will observe the presence of DNA consists of two strands from two different sources. طب أنا بعمل إيه بقى؟ بستفاد إزاي بقى بالدي إن إيه هايبردايزيشن؟ بحاجتين، يا إما determine the sequence of certain nucleotides or the presence of certain gene، والتانية دي to determine the evolutionary relation among the living organisms. That means the presence of hybrid DNA that needs the temperature to separate the hybrid DNA. The temperatures that needed to separate the two DNA strands or the hybrid DNA indicate the evolutionary relation or indicates the annealing between the two nitrogenous bases in the hybrid DNA that indicates the evolutionary relation among the living organisms. السؤال اللي بعد كده بيقول لي what would happen in each of the following. Transplant a gene of leguminous plant into another crop plant. لو أنا جيت عملت transplant gene of leguminous to another crop plant. احنا الحقيقة البلانت العادي ان انا لما انقله جين يبقى معنى كده ان هو هيقدر يعمل لي fixing the nitrogen gas into nitrogenous compounds that increase the soil fertility, decrease its pollution of the environment, and that become less expensive. الفكرة ان المونوكوت بلانت زي الويت بلانت ده محتاج fertilizers، والfertilizers دي more expensive and pollute the environment. But if we transplant the gene of the bacteria or nodular bacteria which live in the cortex of the roots of leguminous plants that transferred to the wheat plant, that allows the plant to fix the nitrogen gas in the soil into nitrogenous compounds that needed by the plant that decrease the using of the fertilizers, so that become less expensive and also not pollute the environment. شوف السؤال اللي بعده بيقول له what would happen in each of the following cases. One nucleotide or more is added to DNA sequence of nucleotides. لو انا حطيت نيوكليوتايد واحده او اتنين للسيكونس اوف نيوكليوتايد اللي يجرى على طول يحصل جين ميوتيشن that changes the gene structure and the arrangement of the nitrogenous bases of the DNA molecule. The change in the gene leads to production of the different enzymes which produce new trait as a change from the dominant to recessive state. يعني ده زي السيكل سيل انيميا، يعني ممكن تتغير نيوكليوتايد يا اما اد او ريموف او change the sequence of nucleotides that will lead to change the sequence
of the amino acids that form it that change the protein or the enzyme that leads to change the character. علشان كده بنسمي دي جين ميوتيشن. اغير اي نيوكليوتايد، يبقى اي تغيير في النيوكليوتايد في السيكونس اد ريموف نيوكليوتايد يبقى انا بعمل تشينج ذا كيميكال ستراكشر اوف ذا جين. لما اعمل تشينج ذا كيميكال ستراكشر اوف ذا جين يبقى ده هيغير لي السيكونس اوف امينو اسيدز ذات فورم ذا كورسبوندينج بروتين. البروتين اللي بيتعمل ده بيعمل انزيم، والانزيم بيعمل كاركتر. لو حصل تغيير للسيكونس اوف نيوكليوتايدز that will change the sequence of amino acids and they change the enzymes that leads to change the character which is called the gene mutation. شوف السؤال اللي بعده برضه بيقول لي what happened in each of the following: disappearance of DNA helicase enzyme from the somatic cells of the child. لو مفيش DNA helicase enzyme يبقى هنا that leads to death. طب ليه ده leads to death؟ because the disappearance of DNA helicase enzyme, the DNA replication doesn't take place. The somatic cells not divide mitotically, so the damaged cells of the child body will not renewed, and also healing of wounds will not take place. In addition of stopping his growth, this will lead to great harm that end with the child death. طبعا ما فيش دي ان اي هيليكيز انزيم يبقى مش فيش ديبليكيشن، يبقى ما فيش ميتوزس ديفيجن. فيش ميتوزس ديفيجن يعني ما فيش ريبيرنج للدامج بارتس اوف ذا بودي، ما فيش هيلينج للوندز هيحصل، ما فيش جروس للتشايلد ده تاني. احنا قلنا ان في كل ثانيه سيلز كتيره 1.5 مليون ريد بلاد سيل مثلا فور اكزامبل بيحصل له دامج، يبقى معنى كده ان دول مش هيتكونوا في كل ثانيه لان مفيش دوبليكيشن للجينيتك ماتيريال. هنفضل كده لغايه ما ده ليتس تو ذس. وده السؤال بتاع ايه اللي يجرى لو حصل disappearance اوف دي ان هيليكيز. ان جنرال اي حاجه يقول لي حصل لها disappearing او ريموف سيرجيكالي او ايا كان، انا بقول الفانكشن بتاعتها او بعرف الفانكشن بتاعتها وبعدين اقول الفانكشن دي مش هتحصل باي شكل من الاشكال. اصدقائي واعزائي، طولنا عليكم شويه النهارده، عرضنا عدد كبير جدا من الاسئله، ارجو ان حضراتكم تكونوا استفدتوا، وشكرا لحضراتكم والى اللقاء.